Puncak karya upacara pererisak, pererebuan, miwah pamadegan, dané jero panyarikan miwah jero mangku, saha pererebuan pelanjang miwah pawintenan krama, kamargiang ring Pura Ulun Danu Batur, Kintamani, Bangli. Kan pererebuan miwah pamadegan dané jero panyarikan saha jero mangku miwah pererebuan pelanjang taler pawintenan krama kamargiang ring Pura Ulun Danu Batur, Kintamani. Upacara kamiletin olih samian krama Désa Pakraman Batur. Dudonan karya kakawitin antuk ngamargiang nyenjan sané sampun kamargiang ring tanggal 27 Désémber 2019. Upacara pamadegan miwah pererisak kamiletin olih siki diri jero mangku miwah siki diri jero panyarikan duuran. Marerebu kamiletin olih limang diri pamangku. Upacara pawintenan krama Désa Adat Batur kamiletin olih 293 pasang lanang istri. Upacara pererebuan pamangku miwah pelanjang Désa Adat Batur kamiletin olih 257 diri. Sajeroning samian pamargi inucap kamiletin olih kirang langkung 1000 diri. Pangemong Pura Ulun Danu Batur Jero Gedé Batur Duuran maosang, malarapan pamargin upacara puniki kaarsayang samian paduluan, prajuru miwah samian krama sida ngamanggihin kasukertan, karahayuan, kaséhatan, antuk sida ngamargiang upacara adat taler samian krama sida ngamargiang swadarman angga soang-soang. Sida titiang ngamargiang perisak, pamadegan punika dané jero panyarikan duuran, kasarengin antuk dané jero mangku asiki. Sareng kalih punika. Dados rahina sané mangkin sampun dadosnyané jangkep sampun indik. Tapi pawilangan dané jero mangku sané patut ngamargiang swadarma indik iriki ring wewidangan pura tatkala wénten puja wali napi luiripun sampun jangkep sané mangkin. Nggih. Bali Rama Désa Adat Batur Guru Wayan Asta maosang, dudonan upacara pawintenan kakawitin antuk atur piuning ring I Ratu Sakti Bujangga Luih, raris kalanturang mabiukaonan, prayascita miwah pawintenan saha taler majaya-jaya. Ring pamargin pererebuan kawewehin antuk ngamargiang bakti pepadu. Niki sané nyarengin inggihan pamargi punika sané mapawinten 293 diri. Yéning ngrauhang sareng kalih punika sinareng kirang langkung sareng 600 diri sané mapawinten, sané marerebu punika 253. Kirang langkung yéning suami istri 500, kirang langkung makasami lintang ring 1000 diri puniki indik ngamargiang pawintenan taler pererebuan duéné riki ring Désa Pakraman Batur. Upacara kalanturang antuk ngamargiang manjang krama utawi nunas panganugrahan ring tanggal 15 Januari 2020 ring Pura Pelisan, Pura Jati miwah Pura Padang Sila. Nemonin tanggal 18 Januari kamargiang melasti ring Segara Pangonjongan Singaraja. Raris ring panguntat dudonan upacara kamargiang nglebar brata ring tanggal 20 Januari. Putu Ratna miwah Dewa Krisna, Bali.